Tere hommikust, head kolleegid ja kallid külalised! Iga-aastane arstide kokkutulek, Eesti arstide päevad, sai tavaks juba esimese Eesti vabariigi ajal. Peale Eesti arstide liidu tegevuse taastamist juunis 1988 küpses uuesti mõte arstidele mõeldud üritusest, mis ühendaks endast erialaseid loenguid ja meditsiinialast näitust. John Kennedy on öelnud, et igasugune ettevõtmine sisaldab endas riski, kuid see on märksa väiksem kui tegevusetusest tulenev risk. Mõtted said teoks ja esimesed sõjajärgsed Eesti arstide päevad toimusid Tartus 1944. Aastal. Tänaseks on üritus muutunud kindlaks traditsiooniks, mis enam ei vaja reklaami igal tänavanurgal või ukselt uksele kihutustööd. Nõustun Anton Hansen Tammsaare ütlusega, et kui inimene tahab, et temast veel midagi oleks, siis peab ta ka midagi tegema. Ja sama põhimõtte kehtib ka tugeva organisatsiooni kohta. Eesti arstide liit on oma ettevõtmise taas teoks teinud. Ja kahe järgneva päeva vältel saab kuulda ettekandeid arstide kutsealasest sõltumatusest, maohaigustest, noorukite probleemidest, vaktsineerimisest ja levinumatest radioloogilistest uuringutest. Vaadata näitust, ja otse loomulikult suhelda tuttavate ning koolikaaslastega. Tavapäraselt on oma tervitussõnad öelnud ka vastutava valdkonna eest vastutav minister, kuid sel aastal see nii ei ole. Sellepärast, et alles eile tutvustas peaminister värsket valitsust Kadriorus Eesti Vabariigi presidendile ja tänaseks tuleb meil leppida lihtsalt teadmisega, et uus tervisevaldkonna eest vastutav minister kannab nime Rannar Vassiljev, ta on noor poliitik ilma meditsiinilise hariduseta ja aktiivne sotsiaaldemokraat, kelle tegemistest ja pädevusest saame me ilmselt teada lähiajal. Ma tänan kõiki korraldajaid, ettekandjaid ja koostööpartnereid ning soovin osalejatele sisukaid positiivsete elamustega täidetud konverentsipäevi. Loodan, et just igaüks leiab endale jaoks midagi sellist, mis talle huvi pakub, mis talle meelde jääb ja mida ta tahab hiljem ka kolleegidega jagada. Ning mis on põhjuseks tulla siia taas aasta pärast. Sellega ma loen Eesti arstide päevad 2015 siin Nordea kontserdimajas avatuks ja annan sõna esimesele teemabloki läbiviijale. Arstide kutsealana sõltuvatus on selle pealkiri ning seda korraldab põhiliselt siis Eesti Arstide Liidu eetikakomitee ja juhib sihtasutuse Põhjar Eesti Regionaalhaigla arst doktor Indrek Koro. Ja üldiselt on niimoodi, et nagu te näete, tänavu on natukene teistmoodi. On niisugust vaheprogrammi, mis ei ole päris meditsiiniga haakuv igas mõttes rohkem. Et võibolla tuleb teile mingil hetkel juurde väikene heade soovide päkkapikk. Ärge siis teda tõrjuge, ta ei ole ohtlik. Ja nüüd Indrek, ole hea. Aitäh, Lemmi. Lugupeetud kolleegid, head külalised. Miks me räägime täna arstide kutsealasest sõltumatusest või siis professionaalsest autonoomest? Enne kõike sellepärast, et me ei ole sellel teemal õieti põhjalikumalt ju varasematel aastatel peatunud. Aga miks sellel teemal on vaja peatuda? Ma usun, et eks algav sessioon ise vastab sellele küsimusele, aga minu meelest on tegemist ühe vägagi fundamentaalse ja tegelikult väga olulise teemaga, millele me loomulikult ei mõtle oma igapäevases tegevuses, aga olulised printsiibid peaks olema meiega alati kaasas, kus iganes me oma arsti tööd ei viljele. Kutsealane sõltumatus on omane teatavatele elukutsetele, mida
on läbi aegade kutsutud vabadeks kutseteks. Vabad kutsed on olnud antiikajast alates sellised kutsed nagu arhitekt, advokaat, ehitusmeister, ka õpetajad, arstid. Need on inimesed, kes on viljelenud neid kutseid ja teinud seda vabades praksistes tavaliselt ja sõltumatuna. Aegade algusest on olnud need inimesed reeglina ka vabade kodanike esindajad ja kuulunud ühiskonna ülemklassi. Aja jooksul on see muutunud ja 19. sajandi teisest poolest alles. No, ilmselt sellepärast, et selleks ajaks oli kujunenud välja piisavalt suur, ütleme, ametalan iseteadus, hakkasid tekkima ka kutsealased organisatsioonid. Ja alates sellest ajast me võime ka rääkida tegelikult selle professionaalse autonoomia tõsisematest arengutest. Vaba arst patsiendi valvsa pilgu all. See pealkiri, ma pean tunnistama, on natukene mõjutatud aastal 80 Andres Ehine poolt kirjutatud ühest följetunist. Selle nimi oli küll Vale Mallene ja Valvas Pohla, ma ei tea, mõned on äkki lugenud seda. See oli üks lõbus lugemine tolleaegse ajalehes Sirbi peatoimetaja ja tema kirjandusala juhataja vahelisest väiksest ideoloogilisest kemplemisest. See oli üsna lõbus. Tõsi, meie teema ei kätke endas mingisugused ideoloogilised teemasid, küll aga ideelisi teemasid. Ja ma arvan, et need ideed, mis jäävad arstide ja patsientide vahele, on sedavõrd olulised, et neid aegajalt uuesti pilgu alla võtta. Tegelikult on see ettekanne arsti eetikast. Kui me vaatame mõisteid, siin on kaks sellist väikest definitsioonikest. Esimene on, mida kasutavad politoloogid. Autonoomia. See on osaline iseseisvus, mis on antud siis, no politoloogid räägivad riigist loomulikult või rahvusest. Aga nagu nimi ütleb, et see kätkeb endast teatava õiguse ise otsustada. Need definitsioonid pärinevad meie tuntud rahvaentsiklopeediast, Wikipeediast. Filosofid räägivad autonoomiast kui isiku võimest ja võimalusest, siis oma võimu vastavalt kasutada ja kujundada. Tore on see, et autonoomia riskideks peetakse neid tegureid, millel on mõju inimese või isiksuse tegevusele, näiteks on toodud ajupesu või sõltuvus. Ma ei ürita defineerida praegu mõistet professionaalne autonoomia või kutsealane sõltumatus. Ma ei ürita defineerida arstitöös väga olulist mõistet kliiniline sõltumatus. Aga nendest kõigist tuleb juttu. Viimasest räägib põhjalikumalt doktor Asser viimases loengus. Väga oluline on sõltumatuse suhe õigusega. Nii nagu me teame, igasugune vabadus kätkeb endas ka vastutust. Ja vastutuse teema ametialase sõltuvuse juures on tegelikult väga oluline teema. Nüüd, kui me vaatame, see on tuntud asjade väike ülekäimine, mis on eetilise arstiabi põhilised nurgakivid või postulaadid. See sama autonoomia on üks neist tähtsamatest. Me teame kõik kuulsat postulaati voluntas agrotis suprema lex. See sisuliselt tähendab ju seda, et oma töös, oma suhtes patsiendiga me tegelikult anname patsiendile tugevama sõna otsustamisel. Patsiendil on õigus valida ravi, tal on õigus sellest keelduda. Aga patsiendi õiguste hulka tingimata kuulub ka see, et
tal on õigus saada ravi sõltumatult arstilt. Arstilt, kelle kõrgem eesmärk on teda aidata. Loomulikult on eetiline arstiabi kätkeb endas head tegemist. Mis iganes olukorras arst peab tegutsema patsiendi parimates huvides, ta ei tohi teda kahjustada. Ja alati peab lähtuma ikkagi õigsuse printsiibist. See tähendab seda, et eriti tingimustes, kus meie ressursid on piiratud, on arsti pädevuse hulka kuuluv ka ressursside õiglane ja mõistlik jaotumus või jaotamine. Ja loomulikult väärikus või õigemini inimväärikus, sest väärikus on omane ja inimõigus nii patsiendile kui ka arstile. Ja üha enam räägime ka sellest, et patsient peab olema aru saanud teadlik sellest, mida temaga tehakse. Ta peab seda kinnitama ja informatsioon, mida arst patsientile annab eelseisva ravikohta, peab olema aus. Need samad printsiibid on tegelikult kajastavad ka patsiendi õiguste loetelus. Patsiendi õiguste deklaratsioon on vastu võetud Maailma Arstide Liidu poolt 81. aastal ja siin on lihtsalt tõsiasjad. Igal patsiendil on õigus heatasemesele arstiabile, valikuvabadusele, enesemääramisele, adekvaatsele informatsioonile, sellele, et see informatsioon, mida tema annab oma tohtrile, jääb kahe vahele. See sama väärikus ja loomulikult ka religioosne abi, kui seda on vaja. Teiste sõnadega on ka patsiendi autonoomia väga oluline kategooria arsti-patsiendi suhetes. Ja kui me vaatame sündmuste arenguid viimastel dekaadidel, siis me näeme, et patsiendi autonoomia järjest tugevneb. Võib-olla toimub see kohati arstide autonoomia arvelt, aga sellest käsitleme seda teemat pisut edaspidi. Nüüd patsiendi õigus ravi otsustada. Ma leidsin ühe niisuguse pildi, kus on, ma usun kõik te teate, kes on Jack Kevorkian. Tema võib-olla tuntum nimi on Dr. Teff. See on Ameerika tohter, kes alustas eutanaasia protseduuride elluviimisega ja kes sai sellest ka vangla karistuse. Täna ta on vanglast väljas, aga ta on oma truuksänd oma seisukohtadele ja ta rõhutab seda, et patsiendil on alati õigus ka siis, kui see otsus tundub meile ka professionaalset vaatevinklist rumal. Ma usun, et paljud meist ju teavad või on kokku puutunud selle sama teemaga. Mina oma erialas näiteks, kui patsiendid keelduvad teatud ravidest, pahaloomulist haiguste ravist. Põhjus võib olla see, et see ravi on näiteks invaliidistab, siis on ju selge, et patsiendil on lõpuks õigus need otsused teha. Nüüd see sama arsti ja patsiendi vaheline suhe, mis tugineb sellel, et eelduseks on see, et abivajaja saab seda abi tõesti sõltumatult inimeselt, või et kelle ainukene kõrgem eesmärk on patsiendi paremate huvide esindamine. Ma usun, sellest saab kõige parema üle või arusaamise siis, kui me lõpuks paneme ise ennast patsiendi kingadesse, et kui me läheme arsti juurde, no mida me talt ootame. Eks seda sama ootavad ju patsiendid meilt endilt. Igapäevases töös me kohtume sellise nähtusega, kus me ka parimate kavatsuste juures ei saa täita neid põhilised eesmärke. Erinevad eetikakoodeksid seavad absoluutselt kindlalt esikohale arsti täieliku lojaalsuse. Aga samas on paratamatu see, et meil on ju, me oleme seotud
taas tahtmata lepingutega, kas need on siis näiteks meie töölepingud, tööleping või töölepingud, kas need on mingisugused lepingud mõne tööstusega, näiteks ravimitööstusega, kus taas tahtmata tulevad meie tegevusele piirangud. Ja ka siin on oluline teema see, et ka meil on jõudnud arstide liidu käsitlusse näiteks olukord, kus kolleegid, kes on töödanud rohkem kui ühele tööandjale, sattuvad probleemidesse sellepärast, et tööandjatele tundub, et nende huvisid on riivatud, et nende nii-öelda enese kehtestamist turul segab üks spetsialist näiteks, kes töötab kahes kohas, eks ole. Et sellisel juhul alati, see on see koht, kus tuleb reaalselt elus mängu see professionaalne autonoomia kutsealane sõltumatus. Et me ei tohi hetkeks unustada, et meie tegelikult ikkagi esimene ülesanne on teha head oma patsientidele. Me oleme annud lubaduse patsientile, et kõik see, mida me kuuleme, jääb meie vahele. Me hoiame ametisaladust. Aga kui arst kohtub oma töös näiteks ühiskonna ohtliku nakkushaigust põdeva inimesega, või arst saab informatsiooni selle kohta, et patsient on näiteks patsientil on tegemist olnud laste väärkohtlemisega. Kas sel juhul see informatsioon peab jääma kahe vahele või ikkagi avalikes huvides tuleks seda laiemalt kasutada? Neid punkte loomulikult reguleerib seadus, aga selg on see, et siin tekib teatav vastuolu meie eetiliste kohustuste vahel. See on olukord, kus me räägime teatavast topeltlojaalsusest. On olemas siiski tingimused, kus me peame möönma, et sellisel võetud kohustusel on erandid. Nüüd perearstid vast on need, kes tõesti puutuvad vahetult kokku sellega, kes nii-öelda otse teevad lepinguid kindlustuskompaniidega. Ja seal on samamoodi tekib see teema, et selleks, et oma tööd korralikult teha, arusaadavalt on vaja rohkem ressursse kui see, mida lepingutingimused võimaldavad. Ja jällegi on arst see, kes peab tegema kompromisse valikuid selle vahel, mida siis võimalik on teha ja mida ei ole võimalik teha. Et need on niisugused näited igapäevaelust eriarstid enamus töötavad töövõtjatena ja tõepoolest siin võib tekida olukord, kus me sattume konflikti haigla huvidega. Haigla huvid alati ei ole nii-öelda patsiendi parimad huvid. Ja arst on olukorras, kus ta peab tegema või leidma lahendusi olukordades. Nüüd, kui me tuleme tagasi professionaalse autonoomia või kutsealase sõltumatuse käsitlemise juurde, siis see on väga oluline teema olnud ka arstlikes organisatsioonides. Ja teatavasti kõige kaalukam arsti eetika käsitleja ja suunanäitaja on Maailma Arstide Liit, kuhu kuuluvad enamus rahvuslikest arstide liitudest ja kus tõesti nii-öelda ühistööna või kollektiivse aju nii-öelda töötulemusena toodetakse või töötatakse välja seisukohti, mis jäävad nii-öelda maamärkideks kõigile meile. Ka Eesti Arstide Liit on Maailma Arstide Liidu liige. Ja Maailma Arstide Liit on seda professionaalse autonoomia teemat käsitlenud õieti päris pika aja jooksul ja see protsess isenesest on minu mõelest omajagu õpetlik. Kõigepealt võeti vastu esimene professionaalse autonoomia deklaratsioon 1987. aastal peaassambleel, mis toimus Madridis. Ja tollel ajal oli kombeks see, et kui teema leidis käsitlemist ja sellest formuleeriti üks deklaratsioon, siis nii see asi jäi pikaks ajaks. Aga Maailma Arstide Liidu üks olulisemaid töörühmasid ongi just nimelt sama meditsiinieetika töörühm. Ja ühel hetkel otsustati siiski hakata ka vaatama läbi neid varem vastuvõetud või heaks kiidetud dokumente. Ja nii on terve rida deklaratsioone leidnud nii-öelda taas läbi vaatamist ja
ehk siis kaasajastamist. Ja nii on juhtunud ka selle sama professionaalse autonoomia deklaratsiooniga. Teda revideeriti uuesti 2005 aastal. Tivon Labanis, minul oli võimalus sellel diskussioonil osaleda ja asi lõppes sellega, et 4 aastat hiljem tühistati see selles sõnastuses deklaratsioon, mis oli 1987. aastal Madridis vastu võetud ja see asendati uue deklaratsiooniga, mis oli aasta varem heaks kiidetud peaassambleel Soulis ja see käsitles juba, oli pisut laiem, see käsitles arstide professionaalset autonoomiat ja eneseregulatsiooni. Kuigi sisu oli suhteliselt sarnane, aga muutunud välistingimused, kui nii võib öelda, tingisid ka selle, et oli tarvis deklaratsiooni sõnastust muuta. Ja uuesti võeti see tänaseni nii öelda kehtiv sõnastus vastu Madridis 2009. aastal peaassambleel. Ja ma hea meelega valgustaks natukene nüüd selle dokumendi sisu. Selles on vaevalt midagi uut, aga siin on ta struktureeritult ilusti kirjas. Nii nagu me ka juba rääkisime, on kutsealase sõltumatuse keskne element, just nimelt see õigus ja vabadus teha otsuseid oma igapäevases töös oma patsiendi parimates huvides. Ja loomulikult tähtsustab ka Maailma Arstide Liit seda kui ühte arstieetika nurgakivi ja olulist meditsiinieetika põhimõtet. Kutsealane sõltumatus on midagi, mille on arstkond saanud omale nii-öelda ühiskonna poolt, mis on antud talle, kuid mitte niisama, vaid see on nii-öelda välja võideldud õigus. Selle eelduseks on see, et arstkond peab tegelema selle sama nii-öelda arstikutse praktiseerimise ka siis nii-öelda kas järelvalvega või ja selleks on ellu kutsutud kutseliidud. Kutseliidud omal ajal hakkasid tekema sama 19. aastat teisel poolel, kui ja see on huvitav vaadata, et Kesk-Lõuna Euroopas, kus oli rohkem niisugune sõltuvalt ühiskonna korrast tekkisid arstide kambrid, arstide kojad. Mitmetes maades selle tekkisid vabatahtlikud ühendused, mis on arstlik liidud, millel on teatavad erinevused, aga mõlemad nad siiski kätkevad endas seda sama. Nad on eneseregulatsiooni põhinevad demokraatlikud organisatsioonid, mis tegelevad sellega, et esindavad kõigepealt tohtrit suhtlemises valitsusorganitega, aga nemad on ka need, kes siis tõesti töötavad välja need eetika põhimõtteid, kutsestandardeid ja kindlustavad ühiskonnale selle, et see antud autonoomia lõiab ka õiget ja head rakendamist igapäevatöös. Nii et kutseliidu roll on tegelikult ülioluline ja eks seegi on üks väike märk sellest, et Eestis, kus on teatavasti vabatahtlik arstide liit, eks ole, et kui palju siiski tohtreid meile kuulub, see on umbes 2/3, et see number võiks olla parem, et see kajastab teatavad, siis kui nii võib öelda, siis ikkagi ametialase eneseteaduse taset. Ja Maailma Arstide Liit loomulikult kutsub üles kõik arste liituma kutseliitudega ja tunnustama seda, et pädeva arstiabi tagamisel on kutseliidul siiski väga oluline roll. Ja ega selle kõrgem eesmärk otse loomulikult saab olla ikkagi üks ja see sama, ikkagi see, et arsti abi, mida tohtrid pakuvad, on heal tasemel ja et see on ka kaasajastatud. Sest keegi teine peale tohtrite ei saa juurutada uusi ravimeetodeid, võtta kasutusele uusi tehnoloogiaid. Ja selleks, et see toimuks kõik siiski kindlate printsiipide järgi on ka välja töötatud Maailma Arstide Liidus meile kõigile hästi teada olev Helsingi deklaratsioon, mis on
baasdokument kõikidele inimuuringutele ja eksperimentaalsetele protseduuridele, mida meditsiinis kasutatakse. Ka see on dokument, mis on läbi teinud korduvalt täiendusi ja kaasajastamisi vastavalt sellele, kuidas teadus on arenenud. Mis iganes takistusi või ka piiranguid tee peal ette tuleb, tuleb kompromisside leidmisel ikkagi lähtuda arsti eetika põhinõuetest. Ja arsti pädevuse üks väga oluline osa on ka ülevaade sellest, mida see tegevus maksab, mida missugused on selle tegevuse kaasnevad kulud. See sama printsiip, et arst peab pakkuma küll patsiendile parimat võimaliku ravi, aga ta ei saa seda teha teiste patsientide arvelt. Ja see on muidugi teema, mis eriti meie nii-öelda piiratud majandustingimustes on väga, väga kriitiline teema ja kui me vaatame praegu uuemaid arengud, siis järjest kriitilimiseks muutub. See ei ole sugugi mitte meie, ütleme, suhteliselt väikese eelarvega riigi või tervishoiu eelarvega riigi mingisugune eriline probleem. Kui me vaatame praegu uusi tehnoloogiad, mis tulevad, ma võin näite tuua siin mingi oma erialast bioloogiliste ravimite vallal, mille hinnad on ju ikkagi kosmilised, aga nendel on ka tõhusus olemas. Et kuidas käsitleda sellised ravimid, mis tõepoolest aitavad patsienti, aga mis neelavad ära tavatult suure osa meie eelarvest. Ehk siis piltlikult öeldes jätavad ühe osa patsientist ilma mingisugusest muust ravist. Ja see on teema, mida me täna veel käsitleme siin, et kas on efektiivsus ainus ja õige printsiip, millest juhinduda uute tehnikate juurutamisel. Võibolla on siiski väga tähtis ka kulutõhusus, missugust efekti üks või teine uus tehnoloogia omab ka eelarvele. Eestis on arstide liit saanud hea tuule sisse ja me tunneme teda viimastel aastatel väga tubli ametühinguna. Ma arvan seda, et meil on natuke kasvuruumi veel tõesti kõrvale tulla siin või järgi jõuda ka oma nii-öelda selle sama professionaalse juhtimise valdkonnas ja eks ka tänane sessioon ju tegelikult neid eesmärke teenib. Arstide liidul on olemas eetikakomitee. Me oleme küll arutanud, et oma ka inimressursi nappuses, et kas me oleme võimelised täitma nii-öelda aukohtu kohust ja me üritame seda osa tõesti redutseerida ja õnneks ei ole ka olnud siin teata ülearu palju neid probleeme, kuid siiski osa sellised kolleegide vahelisi näiteks kriitilise olukordi on ka eetikakomiteesse jõudnud. Ma meenutan, kui arstide liit taas asutati, siis õige mitme aasta jooksul tegutses aukohus arstide liidi raames. Et see on just see sama, et me tegelikult jälgime oma liikmed ja juhime tähelepanu, kui hakkab silma kellegi eksimus. Kaasajameditsiin areneb kiiresti ja see toob ju üha enam kasutusele teemasid, mida näiteks siin 10 või 20 aastat tagasi ei olnud, olgu see näiteks infotehnoloogiliste lahenduste rakendamine või mis iganes uued tõekspidamised kvaliteedi tagamisel, kvaliteedi indikaatorite välja töötamine. Töö on koormatud terve rea asjadega, mida meil veel siin 10-20 aastat tagasi ei olnud. See muudab arsti töö iseloomu teinekord märkimisväärselt. Ja selle tõttu on alati kasulik see, kui me suhtleme oma sõsarorganisatsioonidega ja Eesti puhul on see eriti nii, sellepärast, et meil on teatavasti olnud üks periood, kus me ei ole saanud tegelda selle nende teemadega piisavalt sügavuti ja praegusel ajal
suhted nende maade organisatsioonidega, kus on arengud olnud rahulikumad, on absoluutselt vajalikud ja seda me oleme ka jõudumööda teinud. Ja lõpuks on ju see, et ega see sama autonoomia teema või see, mida me siin arutame, see ei ole ju mingisugune kitsas tunti huvi ega teema. See on ju tegelikult ikkagi, me peame sellest hoidma informeeritud ka laiemat üldsust, et see, mida me teeme, ei ole mitte siiski meie oma pelgalt oma nii-öelda töötingimuste parandamine, vaid siiski, et sellest on abi kogu ühiskonnale. Sellepärast on väga oluline, et arstkond või siis arstiliidu esindajad osalevad ka näiteks seadusandlikus tegevuses oma nõuandva häälega. Seda on tegelikult ju arstiliit ka praktiliselt oma taasasutumist saadik teinud. Noh, sellel pinnal lendab ka aegalt sädemeid, nii kui me hästi teame, aga ma arvan, et see on täiesti normaalne tegevus, millega üks kutseliit peab tegelema. On aru saadab, et üksik arst ei jõuaks siin kuigi kaugele. Arstide professionaalne autonoomia on selles mõttes huvitav instrument, et me räägime ja tähtsustame seda küll kui keskset elementi meie igapäevases töös, aga seda on võimalik ka kasutada nii-öelda argumentina erinevates võitlustes. Ma usun, kõik te olete kuulnud Ühendriikide näiteparal nii-öelda seda Obamacare'i, mis alguses, kui kaua võttis aega, et seda läbi suruda ja misukene meeletu kriitika sellele osaks langes. Tegelikult oli selle Obamacare'i põhiline eesmärk see, et Ameerika, kus oli kindlustamatute hulk ehk arenenud maadest kõige suurem, et saada ikkagi kindlustuskate inimestele, kellel on sissetulek, kes ei ole kuidagi moodi vaesuse piiris, kuid kes ei ole jõudnud omale kindlustust osta näiteks. Et ravid oleks kätte saadavad rohkematel inimestele ja noh, sisulust on see sotsiaalse ravikindlustuse printsiip, mida hakati juurutama Ühendriikides, mis on väga liberaalne riik olnud. Ja loomulikult see leidis suuri takistusi. See Obamacare või nii-öelda see Affordable Care Act on ta inglise keeles, jõustus 5 aastat tagasi. Ja tänaseks me teame, et veerandi võrra on vähenenud kindlustamatute hulk Ühendriikides. Seal on terve rida näiteid, positiivsed näiteid, mida tegelikult selle suhteliselt lühikese ajaga on toimunud, aga selle vastu võitlejad tihti peale kasutasid just nimelt selle professionaalse autonoomia piiramise argumenti, et see ei kõlba kuskile ja ammugi Ameerikas, kus on nii arusaamised olnud erinevad, mul on lihtsalt mõned niisugused pildid näidetud, kus on ikkagi irvitatud selle idee üle isenesest, et seda kindlustuskatet laiendada, et kindlustusmakseid vähendada, mis loomulikult tähendab ka seda, et see pakett, mida pakutakse, muutub õhemaks, aga seda saab kätte rohkem hulk inimesi. Need on plakatid, mis olid Ameerika pressis tavalised siis, kui seda nii-öelda juurutati või käima taheti lükata. Need on karmid süüdistused. Ja ma arvan, et ma ei tea seda, kui palju nüüd 5 aastat hiljem neist veel nii-öelda päevakorras on, aga see on näide sellest, et see sama professionaalne autonoomia võib olla kasutusel erinevate eesmärkide saavutamisel. Nii, ja et nüüd kokku võtta oma sissejuhatust ja siis, mis on need, ütleme, ma ei tahaks need nimetada riskideks kuidagi moodi, ma nimetaks need pigem pingeteks, mida me siiski selle nii-öelda oma kutsealase sõltumatuse viljelemisel näeme. Ja see on see, et me ühiskond on jõudnud ilmselt sellisele arenguasemele, et me tõesti armastame regulatsioone nii nagu väga paljud teised arenenud maad, eks ole, et mitte öelda üle regulatsioone. Ja seda me ju näeme igapäevases praktikas, me peame jälgima väga palju direktiive, regulatsioone, seadused, määruseid, mis tegelikult tihti peale
jääb küll küsimus, kas nad teenivad seda nii-öelda parimat ravipakkumise eesmärki. See sama IT teema, mis on ju tegelikult aidanud ikkagi õlbustada meie tööd, kiirendada, vähendada võib-olla ka bürokraatet kuskil pool, aga teiselt poolt me näeme ka seda, et sellega kaasnevad oma tohud. Lihtsalt näitab, kui server jookseb maha, me oleme abitud, me ei saa ühtegi liigutust teha tööl. Või see, et tegelikult on andmed suhteliselt hästi kättesaadavad, need samad andmed, mis tegelikult on delikaatsed, mida ei tohiks paljudele kättesaadavad olla. Tänapäeval pahatahtlikul tegutsemisel on nad siiski kättesaadavad. Ja see sama suurene patsiendi autonoomia, mis sisenesest on ju oluline printsiip. Usun, nii mõnigi siin saalis viibija on kuulnud siin ka ühe meie särasilmse visionääri ettekannet sellest, kuidas ei ole kauge see aeg, kui meie ostukeskustesse tekivad ka nii-öelda tervisekeskused, kus mõõduka lisatasu eest on võimalik siseneda kompuutriga suheldes vastata teatud testidele, võib-olla anda ka lihtsamad analüüse ja inimene saab arvuti käes siis nii-öelda tõenäolise probleemi kirjelduse, millega ta kokku puutub ja ka soovitused raviks. Ka see on ju suurenev nii-öelda või märk suurenevast patsiendi autonoomest ja selgelt see valdkond, kus nii-öelda arsti õigused või ütleme, autonoomia taandub. Klassikalised arsti õigused on ikkagi see, et retsepti saab kirjutada välja ainult tohter, patsienti saab haiglasse võtta ainult arst, diagnoosi püstitada saab ju siiski ainult tohter, raviprotseduure, noh, okei, me koolitame õdesid selleks, et arsti töö jõudu vabastada, aga on ikkagi olemas ju põhilised asjad, mida me ei saa kudagi delegeerida, ühelegi kompuutrile ammugi mitte. Aga sinna suunda kohati tundub, et me oleme teel. Aga et nüüd edasi minna nende teemadega, siin ma nüüd lõpetaksin. Ma tänan te kõiki kaasa mõtlemast. Ja me leppisime kokku selles, et küsimused esitame ehk vahest siis, kui nüüd ettekanded on lõpetanud, meil jääb selleks aega. Ja nüüd ma kutsuksin hea meelega lavale meie Soome arstide liidust hea kolleegi, doktor Lauri Vuorenkoski.